Séhar maithe, tá mé go scíal a léú díomhaniu dúir a bhainm an Féileacán agus an rí. Sean scíal atá an scíal atá ní smóna méle bliain d'aois. Ach tá sé scríofa ón nua agamsa, Máire Zepf, agus an a picturí ailne deanta ag ailíontóir iontach dúir a bhainm Shona Shirley MacDonald. Sílam sa ghfuil an scíal seo fíor orstanach do na leithanta doratha deacra ana bhfuilmuid díoratha an bhaimite, mar go bhfuil an scíal seo faoin gra. Agus go bonasach faoin dóid ar féidir le gra gach deacracht a tharú. Agus an sa dóid sin sílam gur scíal spragúil daon díoratha an bhaimite. Tá mé gan an scíal a léú díobh, agus an sinna go deireadh de na daoine an mhaon sin atá dúil acu sa scríbneoireacht. Tá cuppa smaoine agam díobh fásta go deoch le bhar gaid scialta haon a scríú in dhé. Bhí mir agus édainn ag imirt fichiile lá saoirí. Win tú a réis ar sa mir, lag sé an nuas a rí ar an chláir fichiile. Cén taontas é ar sa édainn agus mangú mór gaire go bun na gluas arthaí. Nach mén an bua agam art a gcónaí. Bíon, is ní ligí tú dú dearmad a dhéanú ar a churid ar sa mir go geall gaireach. Níl ban sa tír go cliste leat, is na ra bheith mise a marí bei tosal am a híh, an bhainraon is deise agus is cumasaí sa tír. Bhí fuamnach a géisteach lá, agus éiad mar neamh ina crí. Ní an taoisi a bhíonn si, ach bhí si a geirí bheith ina banraon. Bhí si a geirí go duitead mir an ngrá leithí. Caithí mé an ruig a chur ar édainn ar siise. Jimmy fuamnach leithí go teach an drí sa chill. An bhfuil malacht chuachtach éigen agat a ddífrí si de, dréocht gáirithe a dheochad ré le hédainn. Chimmel an drí a éasó go smaointeach. Tá go cinse ar sisin, choirí mé dréocht bhailíthe ar édainn. Rún an drí a dheathúil, thosaí sé ar orcha arsta a rá. Orcha a chur gích gréachta ag séidú thart ar édainn. Chas agus lúb an rích ina séideán si, agus casú édainn, timpeall agus timpeall. Nuair a stad an rí, ní ban óga bhí in si ní smó, ach Féileacán áil an dearg. Bhí édainn trína chéile, bhfuil si a chud scéachan go neamhchinse. Dírí an rích go garú géir a ríis. Híb si agus héad si agus scib si an Féileacán ar shiúil, ón dún agus a bhád ó bhéir. Ar feadh 7 milliún a fada, séidú édainn siir agus siar ar an rích. Bhfuil si a heitseoga go féin a géirí a bailach a dhéanú rás ag mir, ach a ríis agus a ríis eile scibú ar shiúlaí, an rích a casú timpeall agus timpeall. Láháin, héid gusta mór gíthe édainn isteach trí ghoras in nún de na uasal. Ba le rí lein an dún, agus bhí féasta mór ar siúlan an láisin. Bhí téigach bí agus réigach dí lacha amach ar na tablaí. Bhí eitióga édainn trom na tursa, chuir teas an hala marhfuil arthaí. Hit si. Síos leithí, nó gur hit si isteach ag nglinne féine ar an tabla. Fic banraon lein suas an glunne. Chlog si siar balagam féine, agus chlog si an Féileacán in éanacht leis an deoch. Go gcuirid in dhé sin, fuair an bhainraon amach go raibh si ag gompar clunne. Híl mé nach mé ó páiste a gin chiche ar san rí,
agus é I cynnalt bollag mór a bhrá agus sonna. Coupla seachtain in dhé sin ar ichas starmú, bhúil crag ar gharas mór an dún. Mér a bhí an, é floch baite. Cad a thug art bheith muoich ar iche mar seo a ddífrí an bhanraon de. Tá blianta fada caite agam ag taistil na tíre ar láric édaon má grágeal a dúirt sé go brónach. Ach níl tuairisc orthaí in atrbí. Édaon ar san bhanraon le hí nach even an taine mé sin. Léim a lánú sa bhrin. Rimhád, rugú Bobby de rí agus de bhanraon láin. Bobby Allen a bhíonn si. Cén taine mo chuirí me dearthaí ar san rí leis an bhanraon. Édaon ar san bhanraon. Is deas an taine mé ar san rí, agus orann sé dé ar bhealach éigen, nach nóran. Dáas édaon in a chalín cardiúil cinnalta. Bhí insinnéir aici a bhí chugasta le geria. An cluiche a bharlaithí na fichil, agus ba chamasach an timróir í. Níor chivan na chédaon ruderbí faoi na seansail. Ach an amana bhíú brinlóid aisteach aici. Brinlóid ina mú sí chéan ag eitilt ar fod na hÉireann agus An Féileacán. Láháin nuair a bhí édaon 8 mbliana déag, tháinig sí ar a tuismitheoirí agus iad greicheach le litreacha agus le málaí ór. Bhí siad antóca. A édaon a chrí ar san bhanraon, tá deas scéala a gin dit. Tá tú chun ardrí na hÉireann achaí a fású. Tá gachrad sacraithe a gin. Bhain an scéala seo geit as édaon wacht. Pósú, ar siise, ach níor bhailam sa stranseir a fású. Is fear dóil é ar sa maithir go ddícasach, agus tá ór agus airgad aige agus stormór seód ar sa hathair. Chhlaach an bhanraon lá édaon agus impi in a glór. Agus náid an dearmid gur raibh ionach go deo an timróir fichiile é. Ach in a ainneoin sin ar fad, bhí crí édaon chomh trom le cloch. D'agrií rí agus banraon láin fésta chun an pósú a ógairt. Thug siad curú de gach rí sa tír a bheith an. Bhí mirror in a másc. A luiche is a leg sé súil ar édaon dachan sé í. Ba bheig nar phléasc a chrí le chachas. Cé gur ó blianta fada a míthe hart, ní ó achrú de laiad ar édaon. Bhí si go hálan céine leis an uairhearnach ar lag mir súil arthaí. A édaon a rá ar se sin leithí, sa dearú hir háil tá tú amsíthe agam. Dark édaon ar an air stranseirtha go fisrach. Cé thosa ar se leis, níl leithníar bí agam ort. Ach mar sin héin, bhí rud éigean faoin duine úsal as a cuaramach a chur cúisle édaon ag prabú na hocht. An ihe sin, bhí brinlóid aici. An bhrinlóid aisteach chéine, ar fallún sa spéir in a Féileacán dearg. Ach sa brinlóid, wahí si gra ag glasú ag grí an éalacáin. Gra cho buan le carrig is cho bug le siide. Gra do bhir. Nuair a wascail si, bhí cibhne aici ar gachrod, ar uamnach, ar an drí, agus ar na blianta a bhí caite aici mar éalacán. Ach ní smó ná ruderbí eile, chibhní si ar bhir, agus ar an gra a bhí acu de chéile. Is cibhan am an isisiú ar sa édaon leis. Is cibhan am gachrod. Seáil mar sin ar sa mir ag tógáil a lá. Tá mo charabad ré, éalóid ma Jonát seo. Béimiid le chéile ar ríis go Jona neor. Ach níor bhaile hédaon éalú faoi rún ó na tuismitheoirí. Níor bhaile hí bheith ar a tethú go Joe. Thosaigh si ag smaoinniú ar phlean.
an lár na bharach, thuí sí an cainte le chachaí. An imráidtí cluiche fiche le lom a ard rí ar siise. Imráid agus fáilte ar sisin gosáasta, a cén dúis a bheith ag an bhuiteoir. Céad capal ar sa édainn. Dimir siad an cluiche fiche agus chail édainn. Thug sí an céad capal dá. Bhí tuismchóirí édainn ar bualadh leithí. Imráid muidir rééis ar sa édainn. Cén dúis an uair seo ar sa athaí. Ja chéad bá ar sa édainn. Bíú céal agat ar sa hathair leithí. Ach dimir siad an cluiche. Chail édainn an dara thuair. Thug sí an dá chéad bá de athaí. Cluiche a bhain dearnach ar siise, agus rud ar bí faoin spéir a hastíonn ón bhuiteoir mar ghuais an éirí seo. Ná dean ar sa tuismchóirí édainn go neirbhí seach. Rinn achaí gaire. Ní raibh cluiche ficheile cailte riú aige. Bhí sé saibhir agus cibí muoine bhí aige bheadh sé rinse le héadainn nuair a bheadh siad pásta cibí. Lí édainn agus achaí isteach ar an cluiche ficheile. Waar an ceann seo ar bhaidh 7 lá agus 7 nithe. Chrid édainn lena hinsin dhéargáasta a béal teanta aici in níonmhaachnú. Corú muil ar an bhainis mar gheallar shréine na himmartha. Ach níor bhaile ceachtar imreoir géalú. Sa deireadh fear édainn an labhain uachtar ar achaí. Win mé a scart sí go bucach. Las é an ard rí le naire. Bhfuil tú go ceart cóirméid ar sisin agus críoch an glóir. Anis, cén dúis atá ut. Ba bhaile mire fósaí ar sa édainn. Tá mé an rá leis. Dark achaí ar an bhanóg as a chóir. Tháinig sé an dríochblú dingháilte ina súla cliste. Ba léir go raibh sí dúnta an ngrá le mir. Fic sé suas an scrála ar ón gealtanas post a scrífa an. Strác sé ina dhealach é. Tugam mo chead is mo bhanach díobh pósú ar sisin. A bhir a scart édainn an airde cin. Anis is féidir len pósú. Chaith sí a dhealá hart ar bhir agus luasc siad beirt le chéile go luútharach. Seálinn arás ag de dhún héin ar sa édainn. Tá mé ag dúil ina eiceal arís. Tá agus mise ar sa mir, ach dún na beirte agin a bheith an ón lá seámach. Lachan gaire ar édainn. Adas go bhfuil muid le chéile ar siise, ba muid son is dáasta. Is éile gom gohain sin soltas na scéal sin, agus nach raibh na picturí go hálan. Leis creideamsa nach bhfuil scamal an gan gealan, agus nach féidir gur féidir a gcónaí rud maith a dheanú a maithas am och. Agus ceann an rudí atá agin na lethar na thuaire nach míon agin de gra na am. Tá muid cinneal saibhir le am, agus tá deis iontach dúin an sin, bheith cruthaíoch agus bheith scríú. So má tá duine bé an mhaon sin sa bhile agus dúil agus sa scríbneocht, tá coppla smaoinú agam déobh go deach go libse bhar scéal híon a scríú. Smaoinú amháin ag teacht amach ón leir seo ná an cluiche ficheile. Nuair a smaoine muid fan cluiche ficheile, go déan cinneal scéal a sppragan sin. Go dé hálaíad de mé ó tusa, mar fiasa imirtha ag cluiche ficheile, agus go raibh trid an iad an dach eile an taobh eile gan stad. Tá scéal is daon sin go deavan. Nu an rud eile ná bheith smaoinú faoi an eitilt. Sa scéal seo bhí édainn An Féileacán agus ag eitilt ar fud na hÉireann. Cé mar a bheith siad mé eitilt agatsa. Beidir fríd dréocht, nó fríd ólaíocht a chinne le an nélas agam, an bhfuil smaoinú agatsa. Cá ratha de jocolad eitilt. Cén sort thoras an lagad de chud saoiríochta thu ar
Beidir gur bhailemh ceann na scialtaí sin a scríb agus a chur thogaí ba bhrealann iad a lei. Gur raibh méad maigim as rugadéisteachta. Agus slán!